veebruaril Tubina saalis esineb Elleri kooli puhkpilliorkester. Ja kavas on meil siis teosed, mida me esitame Riias 4. märtsil. Põhiliselt Eesti, Läti heliloojate muusikat, aga ka muidugi heliloojalt laiast maailmast. Kindlasti tuleb üks avalik kontsert veel aprillikuus, tõenäoliselt siin Tubina saalis. Ja siis juhatavad orkestrid ka juba noored dirigendid, kes siis praegu omandavad veel dirigendi oskusi.